Nabaliw ako. Uy, madami siyang binigay sa akin. Binili ko to, guys. Oo, ang dami niyang binigay. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Oh, 6. Tapos ito pa. Ay, 6 to. So, 7, 8. Oh, 8 ang binigay niya sa akin. Ang dami. Kasi sabi ko sa kanya, pilian mo ko ng marami, ha? Diba? Tinitipid-tipid ko talaga to, guys. Ay, ang aking mga pushit-shit! What happened to you? Oh my God. Sarap. Kailangan malutong. Tapos meron tayong 2 Pepsi. Kasi hindi kasya sa akin ng isang Pepsi. So, syempre, ito ba yung bukas? Ito tatago ko. Ayan. And syempre, ang ating shower. Ayan, guys. Wow. Satisfied na naman ako. Kailangan tosta. Nangamoy pusit na. But don't worry. Hi, guys! Special luto. Oh my God. Why you're so tagal-tagal luto-luto? Tagal ah! So, syempre, tuwag pa tayo ng isa. Kasi gusto ko tosta. Oh my God. What happened to you? Ayan. Bahala kayo dyan. Barbecue pa tayo dito sa guys. Ang sarap. Let's eat, guys. Oh my God, it's sure enough. Ay, nainip. Nangamoy na yung buong bahay.
Tago ko yung natira. It's time to ligo. Jangan bos. Ini buat ini bos. Ish. Jangan bos, itu buat ini bos. Pas udah bos, itu hitungannya bos. Jangan bos, jangan ini udah pas. Aduh sayang. Itu pas banget ini bos, bener-bener. Jangan bos. Doang aja ngapain sih? Astaga. Udah pas bos, serius. Layar bos tuh kecil. Udah nih, kurang bos. Coba saya pasangin. Kurang tuh. Lo mau bikin kalung itu Oh, enggak, ini ada hitungannya bos. Nah, Ada hitungannya tuh bos. Serius bikin kalung jangan panjang. Ada hitungannya bos. Ada hitungannya bener bos. Ini kan jerit. Jangan ada Mau hitungannya bikin bos. gelang. Astaga sih bos. Kacau dah. Banyak ya segini. Hah? Pulang tanggung bener. Tapi Udah nggak apa-apa. Yang penting kelihatan depannya aja. Ya tasbih dong 33. Bukan ini bos. Ini ada hitungannya bos, itu pas bos. Ini dipasangin ini apa ini lagi? Ini bukan jenitri. Bukan itu. Apa tuh Cina? Itu rudraksa bos, malah buat malah bos. Ini buat kayak gini. Anjir, kacau dah urusannya dah. Harus jago. Emosi bos. Di leher tuh gak usah panjang-panjang. Bukan Bro. masalah di leher. Lu buat apa coba? Dipakai kagak? Gua bilang. Dipakai nih bos, makanya Lu taruh tuh kayak buat mainan gitu. Mainin game. aja gua aja. Shout out po Madam from the mom. Hello sa'yo, Jojo. Shout out sa'yo from the mom. Hello.